anhygoel yma ar hyn o bryd, ond yma ydy'r seithfed neb i mi, ac i rywun fel Mia Rhys, sydd yn gweithio i Lantra, ti'n gweithio yn y diwydiant sgiliau bwyd. Be di natur dy waith di'n union? Ydw, so fi'n mynd rownd busnesau yn De Cymru a yn gweithio nhw am y grantiau sydd ar gael ar gyfer cyrsiau hyfforddi i roi mwy o hyfforddiant mewn i'r diwydiant bwyd y diod yng Nghymru. Ac mae hynny'n cael ei adlewyrchu yma, yr wythnos hon, nid yn y neuadd yma, ond drws nesaf. Mae'r lle yn ehangu yn flynyddol. So mae dyn ni parth sgiliau eleni sydd jyst o'r bwys y neuadd bwyd fan hyn. Beth ydych chi'n meddwl, parth sgiliau? So mae lot o gwmnïau gwahanol na, a beth ni'n trial wneud yw cael pobl ifanc i weld yr amryw o swyddi sydd ar gael yn y diwydiant bwyd y diod fan hyn yng Nghymru. So trial denu'r pobl ifanc mewn a gweld y natur o'r swyddi sydd gallen nhw fod yn y dyfodol. Pa fath o bethau felly? Pa fath o swyddi? Gallai fod unrhyw beth o fel llawer o ffactri sy'n neud y bwyd, gallai fod yn neud gwaith peirianneg, creu cynnyrch newydd. Mae cymaint o bethau. Fi'n credu na beth ni moyn wneud yw agor llygad pawb i'r swyddi sydd ar gael. Wel, mae rhywun yn sylwi ar y stondina. Mae yna fwy o stondina nag erioed yn fan hyn, does Lenny? Oes, mae llawer o stondinau. Mae dyn ni 19 stondin diod a 48 stondin bwyd mae eleni. A Sir Benfro di'r sir nawr, mae sir yn cael ei chynrychioli'n dda yma. Ydy, mae'n cael ei chynrychioli'n dda. Mae dyn ni sawl stondin o Sir Benfro dros yr neuadd bwyd. Cefnogaeth gwych o cwmnïau Sir Benfro. A sawl stondin hufen ia yma hefyd. Bydd cadw ni'n nesaf. Da ni gyd yn gobeithio wir y bydd yr hael yn gwenu arno ni. Ond mae ffasiwn amrywiaeth a ffasiwn safon. Mae fath o pethau'n gwella ron i golwg yn flynyddol. Fi'n credu bod mae pawb, a fi'n credu ar hyn o bryd, mae eisiau bwyd neis, mae pobl eisiau gallu prynu bwyd lleol. Mae dod fan hyn i'r neuadd bwyd yn jyst yn dangos y math o gynnyrch special sydd gyda ni fan hyn yng Nghymru. Mae lot o bethau newydd yn cael ei lawnsio wrthnos hyn. Mae gen ni barti ddi rym newydd fan hyn, hwnna o hefyd o Sir Benfro, felly y sir sy'n noddi'r sioe eleni. Bore da! Helo, chi iawn? A beth i Sabor de Amor? Sabor de Amor. Felly mae hwn yn rhyw fath o sawsiau sy'n cael ei creu yng Nghymru, ond maen nhw sawsiau Sbeineg sy'n cael ei creu fan hyn yng Nghymru. So cynnyrch newydd eleni dyn ni to yn y sioe. Felly mae'n braf gallu dangos y cynnyrch newydd fan hyn a bod dan o'r platfform i gallu dangos y cynnyrch a dangos y cynnyrch i'r cyhoedd. Arferchog. Mae'r lolfa fusnes yma hefyd yn dod i fyny grisiau. Honno'n mynd i fod yn brysur drwy'r wythnos. Bydd yna'n brysur. Bydd lot o brynwyr o nifer o archfarchnadoedd, siopau. Bydd nhw fyna, gallu gweld y cynnyrch. Bydd nhw ar display fyna gyda ni, a bydd hwnna jyst yn platfform gwych. Mae fe'n fforwm bwysig, a mae'n lle da hefyd i'r cwmnïau yma weithio fe gilydd yn dydi? Ydy, mae'n braf i nhw gweld cymor i gilydd, gweld falle beth yw'r cystadleuaeth, ond ydy, mae'n chocolate. O, drychwch. Rwan, so mae hon yn stondin bwysig iawn, cywain yn dydi, yn flynyddol yma. Ydy, so mae cywain yn dathlu 10 mlynedd eleni. Mae gyda nhw 4 stondin gwahanol ar eu stondin nhw pob dydd, felly mae'n yn ffordd gwych i busnesau newydd bach gallu dechrau'r platfform fan hyn yn y neuadd bwyd, dangos eu cynnyrch newydd nhw i'r cyhoedd, a bydd ni wedi gweld llwyddiant cywain dros y blynyddoedd, fel bod rhai'r stondinau sydd wedi dechrau gyda cywain felly cwpl o flynyddoedd yn ôl, gyda stondinau hun nawr yn y neuadd bwyd. Felly mae'n dangos arwydd o lwyddiant. Ydy, arwydd o lwyddiant. Felly mae cywain yn gweithio. Pen bryd hapus i chi'n 10 oed, byddai yna nes ymlaen. Diolch am y sgwrs, Mia, gaf yn harwain ni o gwmpas y neuadd bwyd yma, ynde. Ac mi fyddwn ni'n treulio dipyn o amser yma'n hyn yn ystod y 4 diwrnod nesaf. Pawb i ddod y trial y bwyd. Diolch yn lli.